Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Adi na kita at Transfiguration of Jesus. Ako, His Sister Joy Ingrid Montes, han Daughters of St. Paul, para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Pag-agi hinunom ka adlaw, iginupod ni Jesus si Pedro, nganan magbugto, hira Santiago og Juan. Gindaran niya hira ngadto hinitaas nga bukid, og hirala didto. Samtang nagkikinita hira kan Jesus, nabalhin an iya panagway, nagmasilaw an iya bayhon, sugad han adlaw nga nagbusag an iya panapton, sugad han kapawa. Niyan ang tulo nga mga tinun-an, kinita kanda Moises og Elias, nga nagkikimagmangraw kan Jesus. Nagsiring hi Pedro kan Jesus, Ginoo, maupay nga hahanila kita. Kung maruyag ka, maghihimo ako dinhi hintulo nga tulda. Usa para haimo, usa para kan Moises, ngan usa para kan Elias. Hanagi na kan pahiya, linambungan hira hinmasilaw nga dampog, nga nagsiring intingog tikang handampog. Amo ini an akon kalugaringon nga anak nga hinigugma, nga akon ikinalilipay. Pamatii ni Yohiya. Nahadlok gud ang mga tinun-an, han pakabati nira han tingog. Ngan hinapa hira hatuna. Dinao pisos ngan ginkaptan hira. Nagsiring hiya, buhat, ayaw ka mo kahadlok. Han paghangad nira, waray na nira hingkitan, labot kan Jesus. Han paglusong nira han bukid, gintugon hira ni Jesus. Ayaw ka mo pagsumat, bisan kan kanay, mahitungod hini nga iyo hinkitan, tubtob han kabanhaw han anak han tawo. Sugad-sugad hi Pedro hinagyayamyam o nagihinakan, nga diri na intindihan, tungod han nahikalasan hiya, han pagkita niya kan Jesus, nga nagbag-o an iya dagway, nga nakikistorya han duhang, nga mayda kalabutan han istoryahon han Israel. An ungod hini nga iya pakighampang, amo ang naghubad, han maskara, han kanan tawhanon nga kinaiya. Og inidiri ila ang nagpapasabot, han nagtitikang han kasing-kasing ni Pedro, og pareho gihapon han aton mga ginaagian. Ngan waray ginpupugngan hin paghingyap han kanan Dios nun nga himaya. Kay kita, amo gihapon an aton gin-i makahimo, nga matuman an iginsaad han Ginoo. Para han katawhan, ngan aton mga kasing-kasing diri mahihimutang, nga makabuotan ini nga destinasyon, nga unta matuman. Sanglit kumo mga tawo, aada haaton an pagkatilaw han panrasa nga diri perpekto. Buot sidngon, aton na eksperyensyahan ang kanan kalibutanon nga himaya. Karuyag naton pahilabon, ngan kumapyot tubtub hiton aton ilob para kita makasiring. Ginoo, maupay gud, dinhi ini para haaton. Ngan maghimo kita hintulo nga tulda nga masisirungan. Daw sugad hinag-iinop hi Pedro, nga ini nabalabgan han kanan Dios Amay boses nga diri kita nakakakuhan iya atensyon ngadto kan Jesus, an akon hinigugma nga anak. Jesus mismo ang magdadara og maggigiya ngadto han tinuod nga himaya. Sanglit nga dida ginpahayag kan Mateo kapitulo 16 bersikulo 24 ngadto 25 nga amo an aagian pinaagi han Santa Cruz. Ang sendo nga naghihingyap han himaya ngan diri pinaagi han krus. Tatawagon nga waray matuman nga himaya. Ang transfiguration ni Jesus. Amo in mahihimo antis iya aagian ang pagpakasakit. Nagtutot aton hinhibaro ngan pagturunan nga an himaya diri pwede igbulag tikang hiton krus.
Ginoo Hesus, ayaw kami tuguti nga kami mabitik hanamon mga inop og imahinasyon nga ang tinuod nga himaya diri gud pwede laktawan ang krus. Amen.